Dyma ddewislen ein teitl Cwningod Cyfri sydd yn rhan o'r gyfres Rhifedd ac wedi anelu at blant oedran neu ystod gallu cyfnod sylfaen ac yn cyfri rhifa o dim hyd at ddeg. Fel dych chi'n gallu gweld, mae yna nifer o weithgareddau yma, er enghraifft y rhif o flaen, y rhif ar ôl, dau yn llai, dau yn fwy, rhif yn y canol, trefnu'r rhifa, odrifa ac eilrifa, bondiau hyd at ddeg a gwahaniaeth geiriau rhif a cyntaf i bumed. Dach chi'n gallu gweld efo rei ohonyn nhw, mae yna gweithgaredd A a B, A yn haws ac yn bwnsio nôl, B yn rhoi mwy o her i'r plant, weithiau yn bwnsio nôl, ond gan amla dydy o ddim yn gwneud hynny, mae rhaid i'r plant gwneud penderfyniadau a maen nhw wedi medru newid be maen nhw wedi gwneud os nad nhw wedi galw'n gywir yn y lle cyntaf. Be dwi'n mynd i wneud mewn ychydig o eiliadau ydy dangos rhai o'r hein yn rhedeg yn fyw ar y cyfriadur. Cofiwch bod na ragor enghreifftiau, fyddai ymond yn dewis un o fama ac un o fama, mae na ragor enghreifftiau i'r plant. Cyn i mi fynd ymlaen i ddangos yr sgriniau yn fyw, na ni troi y sain i lawr dipyn, fel bod o ddim yn rhy gryf ac da ni ddim yn clywed gormod o'r music. Fedrwch chi troi y music i ffwr, ond dydw i ddim yn mynd i wneud hynny ar hyn o bryd. Yr rhif o flaen felly dechrau efo gweithgaredd A ac clicio i weld beth i'n wneud, rowch y cwningod yn lle cywir ac da ni'n mynd i glicio ar yr un cyntaf a dyna ni wedi llwyddo. Mynd rwan gweithgaredd B a fel da chi'n gallu gweld, roi dipyn bach mwy o her i'r plant, 3 yn dod cyn 4, 2 yn dod cyn 3, 8 yn dod cyn 9 ac yn y blaen nes bod nhw wedi gorffan. Ac unna, maen nhw'n pwyso yn fama a gweld os nhw'n iawn ei beidio. Os nag ydyn nhw, maen nhw'n newid y drefn rhywfaint er mwyn trio eto, cynnig arall arni. Ac dyma ni rwan, mynd o fanna, rif ar ôl, y debyg iawn i hwnna, dau yn llai, dau yn fwy. Na ni'n neud yr un yma, dau yn fwy, ac pedwar a dau, yn gwneud chwech. Ac dyma ni, allan o fanna unwaith eto, ac 2 yn fwy B, ac fel dych chi'n gallu gweld, mae yna fwy o weithgareddau yn fanna iddyn nhw. Dipyn bach bach mwy o her. Mae'r un yma, un o'r rhai mwy o syml, oherwydd da ni'n mond yn cyfri hyd at ddeg, ond yn dal dipyn o her i blant bach. Y rhif yn y canol, oce, beth sydd yn y canol, rhwng 5 ac 8, mae gynnon ni 6, ac yma ni, unwaith eto, cofiwch bob amser, mae'r dasg ar yr marc cwestiwn. A trefnu'r rhifa, da ni eisiau rhoi hein i gyd mewn trefn, ac sut da ni'n neud o? Wel, o'r llia i'r mwyaf, ac dyna ni dechrau 1, 2, 3 ac yn y blaen, hyd nes da ni'n cyrraedd y pen draw. Ac dyna ni ydy hwnna, trefnu'r rhifa. A wedyn mae gynnon ni odrifa ac eilrifa. A digon hawdd i ddall beth i'n wneud yn fyma, yr odrifa ar y top yn fyma, 1, 3, 5 ac yn y blaen. Ac ar y gwylod fan hyn, mae gynnon ni 2, 4, 6 ac yn y blaen. Pwyso i weld os nhw'n gywir wedyn nhw'n cyrraedd y pen draw. Ac dyma ni bondiau rhif hyd at 10, dipyn i'n wneud yn fan hyn, felly beth sy'n mynd i'n wneud 10, lle gawn nhw ddewis 8 a 2, lle gawn nhw ddewis 7 a 3, ac yn y blaen nes bod nhw wedi gorffan hyniau i gyd. Dim ych o herydd yno yn fanna, ac y gwahaniaeth yn fama rwan, beth ydy'r gwahaniaeth? Mae 7 yn 3 mwy na 4, mae 4 yn 3 llai na 7, a gweld os ydy hynny'n iawn, ydy, hwre. Ac dyna ni yn ôl at y ddiwyslen unwaith eto, geiriau rhif, beth sgynnon ni fan hyn ydy'r geiriau amdanyn nhw, felly da ni'n mynd at 1, 2, 3 ac yn y blaen nes iddyn nhw dwad i'r pen draw. Ac yn fama cyntaf i bumed ac be mae'n gofyn iddyn nhw yn fanna ydy parwch y geiriau a'r cwningod. A felly dyma ni yr cyntaf yn fanna, herwydd na dyna'r cyntaf, da ni weld os ydy hyn yn gywir. Os nag ydyn nhw, dwi'n mynd i fod yn flin efo fi fy hyn. Trydydd, pedwaredd, pumed, ac da ni weld ydy hwnna'n gywir. Yndi, hwre. Ac dyna ni
yn ôl i'r ddewislen. A dyna ychydig o enghreifftiau o sgriniau Cwningod Cyfri i chi ac